Selamat petang semua. Ini petang lagi sekali dalam renungan harian. Jadi kita sambung kita renungan dengan buku Galatia. Di dalam renungan yang last, yaitu minggu lalu, kita dapati bahawa Paulus dengan gereja induk di Yerusalem sudah mencapai perpaduan. Jadi mereka terimalah panggilan dan Injil Paulus dan tolak Injil yang diajar oleh guru palsu. Di dalam Galatia 2 ayat 10 ada satu detail yang sangat penting dalam mereka punya persetujuan. Mereka setuju bahawa masing-masing mesti prihatin terhadap orang miskin. Kita baca Galatia 2 ayat 10 bunyi macam ini. Mereka hanya meminta agar kami ingat akan orang miskin, sesuatu yang sememangnya hendak ku lakukan. Jadi ini bermakna antara banyak detail yang boleh didetailkan, inilah yang didetailkan, iaitu kita mesti prihatin terhadap orang miskin. Jadi kita mau tengok, adakah betul di dalam Alkitab bahawa keprihatinan terhadap orang miskin ini sesuatu amalan Kristian yang sangat-sangat utama. Kita tengok dulu Imamat 23 dan ayat 22. Saya baca, apabila kamu menuai hasil tanahmu, jangan kamu tuai habis licin ladangmu sampai ke pinggirnya, dan jangan kamu pungut apa-apa yang tertinggal daripada penuaiannya. Tinggalkanlah semua itu untuk para fakir miskin dan pendatang. Jadi apa yang diajar di sini ialah Israel di dalam tanah perjanjian mesti belajar mengasihi orang yang miskin, iaitu fakir miskin, anak yatim, balu, dan juga pendatang. Bukan orang Israel saja. Israel diajar mengasihi orang miskin, iaitu jangan tuai sampai habis licin lah. Apa yang jatuh dalam tuai jangan baliklah dan pungut lagi sekali. Biarkan itu dipungut oleh orang miskin. Dan di dalam Ulangan 5, Israel diajar jangan kedekut kepada orang yang datang meminjam sesuatu. Tentu dia orang miskin lah, nak pinjam. Jadi Israel diajar jangan kedekut, buka hati, beri sajalah pinjaman kalau dia mau pinjam. Jadi ini bermakna di dalam perjanjian lama Israel memang diajar prihatin terhadap orang miskin. Kita masuk ke dalam perjanjian baru. Di dalam perjanjian baru, adakah keprihatinan terhadap orang miskin juga diajar seperti kepada Israel? Nampaknya ada. 1 Yohanes 3 ayat 17. Saya baca. Jika seorang yang berharta melihat saudaranya yang miskin memerlukan bantuan tetapi tidak mau menolongnya, bagaimanakah kasih Allah dapat hidup dalam dirinya? Anak-anakku, janganlah kasih kita di mulut saja. Jadi, apa yang diajar di sini ialah kita lihat tolong mesti dengan action, dengan apa ini perlakuan. Jangan kata oh ya saya mau tolong tapi tak buat, itu tak boleh. Lagipun ini sama ada kita mengasihi orang miskin, itu adalah satu indikator adakah kita mengasihi Allah. Kerana Allah mengatakan, macam mana kamu boleh kata kamu mengasihi Allah yang kamu tak nampak dan tidak mengasihi manusia yang kamu
boleh nampak. Jadi itu ajaran yang sangat dahsyat. Sama ada kita mengasihi orang miskin atau tidak mengasihi miskin, itu ialah satu indikator sama ada kita betul-betul mengasihi Allah atau tidak. Lagipun di dalam 2 Korintus bab 8 ayat 8 hingga 15, saya syorkan kamu bacalah, ambil masa dan baca. Di dalam 2 Korintus 8 ini kita belajar 3 perkara. Nombor 1 yang kita telah sebut tadi, jangan ada keinginan saja. Kalau ada keinginan, ikutlah dengan perbuatan, action. Jangan kasih dengan mulut, dengan inginan saja, tetapi tidak buat. Perkara nombor 2, kita memberi daripada yang kita ada. Kita bukan orang yang kaya sangat. Kita ada sedikit yang lebih. Kalau ada orang miskin datang, kita memberi. Walaupun sedikit, itu direstui oleh Tuhan. Jadi, ajaran di sini bermaksud kita tidak dikehendaki memberi daripada apa yang kita tidak ada. Maksudnya, tak perlulah kita berpinjam untuk menolong orang miskin. Tolong daripada apa yang kita ada dan bukan tolong daripada apa yang kita tidak ada. Ajaran nombor 3 ialah rasional atau tujuan mengapa Paulus mengajar kita mengasihi orang miskin, memberi kepada orang miskin. Demi tujuan ialah supaya ada persamaan. Tidak memuaskanlah, tidak baiklah kalau di dalam satu komuniti ada orang yang begitu kaya sehingga melimpah-limpah dan membazir. Dan ada pula orang yang kosong, sesuatu pun tidak ada. Itu tak baik. Jadi kalau orang yang ada memberi kepada orang yang tidak ada, itu akan membawa kepada persamaan. Mungkin di dalam dunia yang sudah berdosa ini, kita tidak akan mencapai persamaan yang sempurna. Tetapi, kalau orang yang berharta sudi memberi kepada orang miskin, dia akan minimalkan jurang perbezaan. Jadi ini sangat penting. Lagipun di dalam perjanjian baru, di dalam Matius 5 ayat 43 hingga 46, kita diajar mengasihi musuh. Kita diajar mengasihi orang yang menganiayai kita. Ini berarti kasih Kristen ini sesuatu yang luar biasa. Orang bukan Kristen pun juga mengasihi. Mereka mengasihi sesiapa yang mengasihi mereka. I love you because you love me. Tetapi kasih Kristen itu ialah sesuatu yang luar biasa, sesuatu yang supernatural, sehingga kita boleh mengasihi orang miskin yang musuh kita. Okey. Dan juga di dalam Matius 25 ayat 31 hingga 46, ini ialah satu senario penghakiman akhir. Jadi Yesus Kristus telah letakkan di kanannya domba-domba dan di kirinya kambing-kambing. Apa bezanya? Yesus Kristus kata kepada domba-dombanya, kamu hamba Tuhan yang baik kerana buat betul, kerana kamu lakukan kepada saya waktu saya lapar, waktu saya susah, waktu saya dalam penjara, waktu saya bogel, kamu bagi saya makanan. Dan domba-dombanya tanya, bila kita buat ini? Dan Yesus kata, setiap kali kamu lakukan ini terhadap orang miskin,
orang yang susah, orang yang tidak ada makanan, orang yang di dalam penjara, kamu lakukannya terhadap saya. Dan kepada golongan yang dipanggil kambing itu, mereka tanya, apa yang kita bila kita nampak Yesus, kamu apa ini lapar dan susah dan kita tak tolong. Yesus Kristus kata, setiap masa kamu tidak tolong orang miskin, sebenarnya kamu tidak tolong saya. Jadi ini bermaksud sama ada kita tolong orang miskin atau tidak tolong orang miskin, itu sebenarnya melambangkan, menggambarkan apa jenis kasih yang ada di dalam hati kita terhadap Yesus Kristus. Kerana setiap kali kita tolong orang miskin, sebenarnya kita tolong Yesus Kristus. Jadi ini ajaran di seluruh Alkitab, Perjanjian Lama, Perjanjian Baru, bahwa kita harus prihatin terhadap orang miskin. Jadi apa aplikasinya terhadap kita? Ini masa COVID, banyak orang yang susah. Walaupun sekarang masih keadaan pulih sedikit, tetapi masih ada banyak orang yang perlu bantuan. Ini kita punya peluang lah. Artinya memberilah lebih. Ada banyak orang yang baru saja jadi miskin oleh kerana kehilangan kerja. Sertailah Princeton Gubil dan Jonathan Benedict, kalau tak silap saya, mereka tolong orang yang miskin berbagai. Dan di UMC juga ada ministry kepada orang yang tidak ada rumah. Ini semua baik. Kerana ini menunjukkan bahawa kita ini, gereja ini prihatin terhadap orang miskin. Satu amalan Kristian yang sangat utama. Lagipun di dalam negara ini ada ramai pelarian. Saya rasa lebih daripada 1 juta di dalam negara ini ialah pelarian. Orang dari Myanmar, Rohingya, dari Syria pun ada, dari Afghanistan pun ada, dari Pakistan pun ada, Kristen Pakistan. Lari ke sini kerana dianiaya di negara masing-masing. Mereka semua perlu tolong. Tidak ada orang lain yang akan tolong mereka kalau bukan orang Kristen. Mereka perlu bukan saja makanan, mereka perlu pelajaran, pendidikan. Dan kalau kamu sudi, boleh memberi, boleh tolong dalam volunteer, sebagai volunteer mengajar mereka. Lagipun ada kita punya pekerja asing dari Myanmar, dari Nepal, banyak yang dieksploitasikan. Dan kalau kita boleh tolong mereka, itu juga adalah baik. Jadi renungan hari ini harap akan membuat kita tukar kita punya sikap dan perbuatan terhadap orang miskin, dan ubahlah sikap dan perbuatan kita. Jadi sekian, Tuhan berkati.